بسم الله الرحمن الرحيم. Ar hodin asé dé sunnot ókkol. Rukun, wajib, sunnot. Sunnot hoódde hín extra ciz ókkol, ziínoré gorí faillé suwab, gorí no faillé yó honó muckil nái. Lekin Rosulullah sallallahu alaihi wasallame sunnot hoiyóre híinoré no goríbolla diyé dé no, bolke mouka loiyóre híin gorí foriyóre suwab hamaibolla diyé dé. Híin goillé suwab asé, no goillé honó guná nái. Ek nombóror maze ehéram bandíbar thaimor maze gusól gorón, dui nombóror maze morot fuainde diyan sáda hooror maze ehéram bandón. Tóile ehéram mani, osól ehéram mani, hójor ham cúru goijjé hó niyot gorón, yíanor nam óiye dé ehéram. Héçe uggúa duwa yó asé, aññí ehón fore hoiyúm. Toi ehéramor fúañti fúañti diyan sáda hoor loi bandíyore ehéramor maze golon, yíano sunnot. Tóile sáda hoor híin asíl aiya, dola dola hoor, ekkán asé dé duti, ar ekkán sador, ziyánoré cálo hoó za. Tin nombóror maze dhoóñr dhoóñr gorí tolbiya foron, háji ókkolé zibá fore, labbaik Allahumma labbaik hoiyóre híba. Sair nombóror maze Arafator raitta Minar maze tákon. Fañs nombóror maze Hájore Aswodore cuma don. Só nombóror maze Towafe Kudum. Towafe Kudum mani uggúa manúic Mokkar maze golile, Mokkar maze Kaba Corif loire mulakot óiye dé tolla, híbare mulakator towaf eno hoó. Tóile Towafe Kudum goríbar somot maze héndilla towafor maze hás gorí dendá hoor duáre kúli don, yíano sunnot. Héndilla Towafe Kudum adde umrar towafor foila tin fakor maze. Umra towaf hoódde héçe, towaf hoi nam dóille automatically íba hát fak. Toi héçe foila tin fakor maze goo mariyóre áñçon. Goo mari áñçon. Zibáre noóile kakka hoitó sailé kuidda kuidda duunon héen hoó. Ancto nombóror maze Efrat adde keran goróiya, hój hoódde íba tin dhoilla, hójje efrat, hójje keran, hójje tamattu, híin alok alok aññí hoói aiccúm. Toi efrat adde keran goróiya Towafe Kudum gorón. Ehón ehéramolla hodin mana ciz asé, ziín goillé ehéram báñgi zaibói. Tóile iín hoó dhoilla asé, híin ki ki? Ek nombóror maze sul haçon, asón, yáto háñron. Ehéram fori baade, ehéram bandí baade sul haçi nofaré, sul eñrai nofaré, así nofaré, sul háñri nofaré. Dui nombóror maze nok haçi nofaré. Tin nombóror maze morot fuainde matá zafai nofaré, matá uidda raká foré. Sair nombóror maze morot fuainde sílaiya hoor gaat don. Héndilla ehéram bandí baade sílaiya hooró gaat di nofaré. Fañs nombóror maze háñir húcbo lagon. Só nombóror maze miyala fuainde hát moza ar nekab findon. Miyala fuainde tuó dode normal hoor tákibo, kintu hát moza de nekab findi nofaré. Tóile ek nombóror maze sul haçon, asón, háñron, nok haçon, morot fuainde matá zafon, morot fuainde sílaiya hoor gaat don, háñir húcbu estemal gorón, miyala fuainde át moza de nekab lagon. Iín ehéramor ulda ciz ókkol. Aró hodin asé, iín aññí hoói aiyír, toi e sóuwan ciz, iín zodi honíkkaye goillé keén óibo de? E sóuwan ciz iín zodi honíkkaye gorédde óile, búle goillé yáto ozana loiyóre goillé muckil nái. Zodi zaniyóre issá gorí gorédde óile, zani fúni gorédde óile, héttar maze híbattú dom diya foribó. Dom mane ki, uggúa sóol zoraiyóre, Mokkar maze zorai zoba gorib maincóre bari diya foribó, nize hái no faribó. Yián zodi no faredde óile, sówa miskinore hána hába foribó. Yiáno zodi no faredde óile, hom az hom tinnúa ruza rakíyore, e ehramor ulda ekkán ham goijjé dé, yiánor bodola diya foribó. Yá asé dé sówan. Háñt nomboror maze kulor januar, fanir januar no, kulor januar maron, yátoba cíyari goron, yátoba ar honíkkare hín maronot, dóronot, yátoba hín honíkka honókkanot zirai de yíantu dáfai donor maze honíkkare modot goron, noóile nize dáfai don, yátoba ar honíkkare yíanor maze modot goron, tóile yíanor zoriya yó ehram báñgi zaibógoi. Toi híyanor maze ki gora foribó? Yíanor hóti furon ekkán asé. Yíanor hóti furon óiye dé ki, issá gorí endilla honó maincé honó januaroré maijjé dé óile, honó januaroré nizor zagattú durai diyé dé óile, yátoba héndilla arezzone januar hín cíyari goredde éçe modot goijjé dé óile, yátoba arezzone durai dedde éçe, dáfai dedde hín éçe modot goijjé dé óile, zendilla januar loiyóre hítarar mamalagan óiye, zendilla januar loiyóre ehram báinge, e héndilla uggúa januar híbattu fidiya diya foribó. Ancto nombor. Ancto nomboror maze nizor bibi loi corom zagar baáre kúci háci goron, corom zagar baáre bou zamaiye ze ekkán ham gore, corom zaga loiyóre híyan no, oinno ekkán kúci háci goron. Héndilla zodi honó uggúa maincé nizor bibi loiyóre kúci háci goron, kúci háci maron mani dóron, yátoba kis goron, yáto áñcon, kettali goron, cóuk goron, héndilla gorár zoriya bibi loiyóre intercourse no, milmilap no, oinno baáror kúci goronor zoriya honó uggúa maincóttu zodi nizor kú furaiyé dé óile, ziyánore cáhwat bair óiye, en hodiri, cáhwat bair óiye dé endilla ódde óile, héttar maze manúic híbattu, manúic híbar hój báñgi zaibógoi, yíanore hóti furon dibálla bóli uggúa uñth diya foribó, uggúa uñth zoraiyóre fidiya diya foribó. Iín sexual intercourse no, serof nizor bibi loiyóre kúci háci gorár maze zodi híbattu atikka giyó giyói dé óile, nizor mon furó giyói dé óile, héttar maze uggúa uñth zorai fidiya diya foribó. Ar zodi honó uggúa maincé nizor bibi loiyóre direct milmilap goijjé dé ódde óile, héttar maze dui hálot. Nizor bibi loi direct milmilap goijjé dé óile, héttar maze dui hálot. E milmilap goijjé dé time híba zodi manúic íba hálal 10 taríkor maze uggúa foóila hálal óde asé, ar uggúa asé dé ki 12 tarík otóba 13 taríkor maze final manúic uggúa hálal óde asé. Tóile foóila hálalor age ódde óile 10 taríkka, híbattu hodún 10 tarík foijjonto hálal óibar age, matá eraibar age ódde óile, héttar maze manúic híbar hój báñgi zaibógoi. Híbattu toó mumikká hójor baki ham asé dé hín gorí zai, lekin aidda bosór bou zamaittú ar uggúa hój koza diya foribó. Ar zodi 10 taríkka matá erar baade, matá era yátoba sul haçar baade zodi ham yían óiye dé óile, héttar maze híbattu uggúa sóol fidiya diya foribó. Zodi hálal 10 taríkka sul era, sul haça, híinor zodi age ódde óile uggúa íbar hój báñgi zaibógoi, zodi yíanor baade ódde óile héttar maze uggúa sóol fidiya diya foribó. Yián óiye dé ehramor mana ciz ókkolor bútore. Héndilla arekkán ehramor mana ciz ókkolor bútore asé dé ki, honíkkalla bou saito zon, honíkkalla bou thík goron, honíkkalla bou saibólla hotá dito zon, zura gatá goron, yátoba neká goron, neká don, iíno ehramor ulda ham ókkol. Kintu iínor zoriya honó hóc báñgi no zagói, héndilla hér honó fidiya yó nái, kintu beci gunágar óibo. Tóile yá mut 10cán óiye ziínor zoriya ehéram báñgi zagói. Ek nombóror maze sul hañça asá baiththá gorón, dui nombóror maze nok haçón, tin nombóror maze morotfuainde matá zafon, sair nombóror maze morotfuainde sílaiya hóor gat don, fañs nombóror maze háñr hucbó lagon, ator señrin lagon, só nombóror maze miyalafuainde hát moza yátoba nekab lagon. Hát nombóror maze honó kulor januaroré cíyari gorón yátoba maron, zagattú dafai don. Ancto nombóror maze nizor bibir loi cáhwator mon di córom zagar baáre kúci aci gorón, yátoba no nombóror maze nizor bibir loiyóre sexual intercourse, milmilap gorón. 10 nombóror maze neká nize gorón, gorái don. Tóile eçé foóila sóuwanor eddóilla hókum, yá bade hát nombóror gánor eddóilla hókum, ancto nombóror gánor eddóilla hókum, no nombóror gánor ar eddóilla hókum, 10 nombóror yíanor ar eddóilla hókum. Hadi, hadi hoódde hój tin dhoilla asé. Uggúa asé dé hójje efrad, uggúa asé dé hójje keran, ar uggúa asé dé hójje tamattu. Iín haré hoó, honnúa keéngorí goré, aññí ehón hoiyúm. Héçe hójje efrad hoódde híbar maze honó januar zoñra noforé. Hójje keran adde hójje tamattu hoódde híbar maze januar uggúa zoñra foré. Tóile januar íba hondilla ówa foribó? Ek nombor, januar íba zoñráibar zaga óiye dé Mokka. Dui nombor, januar híba zoñráibar wokto óiye dé Idor din 10 tarík kálóti loi 11 tarík, 12 tarík, 13 tarík, ere bútore zoñra foribó. Tin nombor maze januar íba sóol, goru, uñth, héntu honó ciz ówa foribó. Sair nombor maze boc furaiyé dé héndilla ówa foribó. Goru óile 2 bosóijja, uñth óile 5 bosóijja, sóol óile 1 bosóijja. Sóol uggúar maze ek borat, goru adde uñthor maze hát borat. Zodi honó maincé hadi zurai no fare dé óile, héttar maze manúic híballa oinno hodún opcen asé, ekteyar asé. Híyan óiye dé ki, tinnúa ruza hójor thaimor maze dóron, ar háñttua ruza góror maze wafes zai baade dóron. 10cúa ruza rakón. Ze hójje keran adde tamattu gorí baade hadi zurai no fare, yáni januar zoñráiballa mal zurai no fare, thiañ zurai no fare. Yáto honó surotor maze híbaye, noóile januar no fa, héndilla honókkan óiye mutamuti híbaye januar zoñráibar híbattú giyan óiyo, istetaat nóiyo, kudrot nóiyo. Héttar maze híbaye 10cúa ruza, tinnúa hójor maze ar háñttua górot zaiyóre dóri dile ói zaibói. Ar januar híba zendilla kurbainna januar asé, hana no ówa foribó, leng no ówa foribó, cíng banga no ówa foribó, gujjattú báñgi giyé dé endilla cíngor matainna no. Ar bunda, cíng bunda óile honó muckil nái, lekin cíng gujjattú báñgi giyé dé héndilla no ówa foribó. Ar héndilla han haça no ówa foribó, yáni honó biyaraimma goru no ówa foribó. Tóile e sówan ciz iín óiye dé hadir babute hotá. Hój adde umrar hamot goille hoi niyot gorí ham cúru gorón, hój adde umrar, yíanoré hoó dé ehram. Yíanor nam óiye dé osol ehram, kintu añára ehram dóla hoódde yíanoré ehram hoiyóre sini. Muckil nái, híinoré yó ehram hoó za kiyólla, híin ehramor thaimor maze banda za dé hétolla. Tóile hój asé dé tin dhoilla, uggúa asé dé hójje efrad. Hójje efrad hoódde íba uggúa maincé bana hójcua gorón. Yíanoré hoó dé ki hójje efrad. Ar uggúa asé dé hójje keran. Hójje keran mani hój adde umra dunúa gorón, lekin umra foóila gorí baade hálal nóoite abar hój gorón. Tóile ehram bandí baade abar ehram kúli felónoré hoó dé hálal óiye en hoó. Uggúa maincé umra goijjé, umra goríbolla ehram baindé, toi umrar zedún ham asé iín bekkún goijjé. Gorí baade híbaye laásottú ekkubare sul haitté yátoba sul aissé. Así baade íba hálal ói giyé goi. Toi hójje efrad hoódde héçe hójor agottú umra nái. Hóijje keran hoódde ere hóijor agottú uggúa umra asé, umra híba hóijor macór bútore goijjé dé éilla ówa foribó. Hóijor mac mani Cawwal, Zilkaida, Zilháijja. Cawwal, Zilkaida, Zilháijja. Tóile Zilháijja macór 8 tarík lóti yíantu hój cúru ó, er Cawwal gólibo lóti ere bútore honó uggúa maincé umra gorí baade e umrar hoororé kúai nofélai, yaáni hálal noói, sul nohaçiyóre lattár maijé umra híbattú ze ehéram bandíl, híbaré rakí diyóre ekkubare e ehéram loiyóre, ek ehéram loiyóre hój foijjónto gorón, yiánoré hoóde ki hóijje keran. Eggúa asé dé hóijje tamattu. Hóijje tamattu mani hóijor mac, Cawwal, Zilkaida, Zilháijja góli baade umra gorón. Umra gorí baade abbar hálal ói zaiyóre, yaáni umraré komplít gorí baade, matá adde sul udda ziín gorá fore gorí baade, ekkuare íba hálal ói giyé goi, normel manúic aigiyé goi, normel estetásor maze aigiyé goi. Aái baade abbar hóijor thaimor maze hóijor ham cúru gorón nuwa gorí, ehéram bandiyóre, yiánoré hoóde ki hóijje tamattu. Arekbar hoói, hóijje efrad. Hóijje efrad mani serof hóij gorón, hóijor agottú honó umra nái. Hóijje keran, ek ehéram loiyóre hóij adde umra, umra adde hóij dunúwa gorón. Hóijje tamattu mani umra adde hóij dunúwa gorón, lekin dui ehéram loiyóre, mazóttu híba abbar hálal ói zaibói, normel estetásor maze aái zaibói. Tóile ibáre hoóde hóijje tamattu. Fottí eggúa hóijor ek ek ahkam ókkol asé, kessú kessú mainar forok ókkol asé.